Кэбээйи улууһугар Улуу Кыайыы 70 сылыгарынан бэлэмнэнии үлэ саҕаланна. Ол быһыытынан нэһилиэктэргэ баар өйдөбүнньүк бэлиэлэри чөлүгэр түһэрии, саҥа өйдөбүнньүктэри тутуу үлэтэ ыытыллар. Бу туһунан сиһилии Туйаара Кокорева сырдатар. Кэбээйи нэһилиэгэр ыччат күүһэ түмсүү эдэр урбаанньыт Алексей Павлов биригээдэтин кытта Улуу сэриигэ өлбүттэргэ мемориальнай комплекска быйыл сайыҥҥыттан өрөмүөн үлэтин ыытан түмүктээн эрэр. Бөһүөлэк саамай улахан мемориальнай комплексыгар өрөмүөн үлэтэ барбатаҕа ыраатан, эдэр ыччат күүрээннээх үлэҕэ сырытта. Уопсай күүһүнэн саҥа күрүө, олорор ыскаамыйалары тутуу, кырааскалааһын, тротуарга цемент кутуута оҥоһулунна. Бу эдэр ыччаты мунньаммыт ата бу краска үлэтэ туга кыайыы 70 сылыгар диэммит анааммыт көмө көмө курдук туохтаары көмөлөстүбүт. Ол оннуттан эдэр ыччаттар мунньаммытын сүүрэ хамныы ыйдыбыт. Уопсайынан быйыл эдэр ыччат хаһааҥҥытааҕар да күүскэ турунан, бөһүөлэги чэбдигирдии ыраастаныы үлэтигэр көхтөөхтүк кытынна. Соҕотох олорор кырдьаҕастарга дьиэ ис-тас үлэтигэр араас өҥөнү оҥордо. Олохтоох дьаһалта бэйэтин бюджетыттан кыра да буоллар үп-харчы көрөн, үлэтэ суох эдэр ыччаты дьарыктаан ыччат бачыымын улаханнык өйөөтө. Биһиги эдэр ыччаттар мунньаммыт Улуу Кыайыы 70 сылыгар бэлэмнэммит бу мемориальнай комплекска ремонт бөҕөтүн оҥордубут. Так, бу көрөргүт курдук тротуары сиэмэнтэлээтибит, аркатын краскалаатыбыт, вороталарын оҥордубут, күрүөлэрин оҥордубут уонна хомуйдубут. Сүрүн өйдөбүнньүк комплекска өрөмүөн үлэтин сэргэ Бөһүөлэк тулатыгар баар ытык сирдэргэ өйдөбүнньүк бэлиэлэри саҥардыы үлэлэрэ барда. Маны тэҥэ бу балаҕан ыйга Томтор диэн ытык сиргэ улуустан сэриигэ бастакы хомуурга ыҥырыллыбыт биир дойдулаахтарбытыгар анаан саҥа өйдөбүнньүк сквер аһыллыыта былааннанар. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.